Mugreɣ tasedda tefsus. Deg uzal, taggara n tenzayt. Deg umẓul, akkin di Basṭus. Rrif umennay n tmezrayt. Dadha necmumeḥ mi d-us. Yid-s ssemsadeɣ tutlayt. Rrif n Ḥusam s ubernus. Yuẓam yesɛedda tanalt. Yebɣa ad tt-yesbigges aggus. Ijemmu udem n tmellalt. Teqqar yid-neɣ afus. Ila tinguga tazdayt. Yebɣa tucbiḥt n nnaqus. Udem-is d tafekka n tdelsant. Yebɣa ad tt-yesgugem ammus. Ifra zzin-as s tmeslayt. Ad nruḥ Micli s lkermus. Aḥday iḥemmel taḥdayt. War zzin-aɣ akud messus. Nessen axxam n tmennayt. War tislit akud messus. Ad s-naɣ axxam n tmennayt.